Bienvenue à tous dans cette nouvelle vidéo, j'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui nous allons faire le paysage qui se trouve derrière moi. C'est une toile de 41 x 24 cm en coton. Les couleurs que je vais utiliser seront indiquées dans la description. Si cette vidéo vous plaît, merci de donner un petit like. Et vous pouvez également, si ce n'est pas fait, vous abonner. Vous pouvez actionner la petite cloche qui vous permettra de recevoir les prochaines notifications lorsque je referai une nouvelle vidéo. Sur ce, je vous souhaite une bonne peinture et à tout de suite. Et donc c'est parti pour un petit coucher de soleil avec un pinceau de 1 pouce. J'utilise du rouge de cadmium dans un premier temps sur la ligne d'horizon, du rouge de cadmium pur directement sur la toile. Ensuite, avec un autre pinceau de 1 pouce, j'utilise du jaune de cadmium en évitant dans un premier temps de toucher le rouge qui est juste en dessous. Ensuite, je commence à mélanger les deux couleurs légèrement avec le même pinceau. Je mélange, je prends un peu de rouge, je le pose un peu sur le jaune. Afin de confondre un peu les deux couleurs, toujours avec des traits horizontaux. Ensuite, en haut du tableau, j'ai mélangé du rouge, du jaune et une toute petite pointe de gris de peine pour faire un fond auquel j'ai ajouté une petite goutte de diluant à peinture. C'est juste un fond. Ensuite, je prends du gris de peine avec du blanc mélangé. Une toute petite goutte également de diluant à peinture. Et je fais le haut du ciel un peu plus menaçant, ombragé. Un peu plus sombre. On laisse légèrement apparaître en dessous la première couche. Après avoir nettoyé un des deux pinceaux, je prends du blanc pur dessus, sur la pointe du pinceau, et je fais des nuages en faisant des petits cercles très rapprochés. Uniquement avec du blanc de titane pur. Je mets beaucoup de peinture sur le bout du pinceau, sur la pointe. Puis je prends un pinceau très doux, à poil très doux, et j'estompe le bas des nuages, principalement le bas du nuage, afin que celui-ci se confonde un peu plus avec le ciel, s'adoucisse. Et je fignole avec le haut du nuage très légèrement. Ensuite, avec le même pinceau et toujours du blanc de titane sur la pointe,
je fais des petits nuages horizontaux, blancs, toujours, que j'estompe avec le petit pinceau à poil très doux. Je les adoucis. Je confonds un peu plus les couleurs. Avec ce pinceau très doux. Puis je fais encore des nuages blancs sur le côté du tableau. Je prends de la couleur blanc de titane pur, toujours des petits cercles. Je veux que le ciel de ce côté-là soit très clair, car il y aura des arbres, et je veux que les arbres ressortent devant le ciel. Donc je fais un nuage très clair. Que j'estompe toujours avec le même pinceau très doux. Je remets un petit peu de rouge pour enlever le petit morceau de blanc qui dépassait. J'estompe le haut du nuage pour qu'il se confonde un petit peu plus avec le jaune. J'adoucis. Je fais encore quelques petites traînées nuageuses, blanches. Donc différentes formes de nuages sur ce tableau. J'allonge un petit peu plus le nuage de gauche vers la droite. Ensuite, je commence légèrement à attaquer la deuxième partie du tableau qui est de l'eau, un lac. Et donc là, ça sera plutôt les reflets du ciel rouge sur l'eau. Ça, c'est le fond du lac. Avec du bleu de cobalt mélangé avec un petit peu de gris de penne et une pointe de blanc. Je continue l'eau, le lac, avec toujours le même pinceau de 1 pouce. En faisant des lignes horizontales. On peut mettre une petite petite goutte de diluant également. Je mets pas trop de peinture en bas à droite parce qu'il y aura un bosquet et donc c'est pas la peine. Avec le même pinceau de 1 pouce, je mets du gris de penne avec du blanc, un petit peu de blanc. Il faut que ça se reste très foncé, très peu de blanc.
et je pose de la peinture que j'ai mis sur le pinceau, sur la pointe du pinceau. Je pose simplement la peinture sur le tableau pour simuler les arbres au loin. Également à droite, de la même façon, de la peinture sur la pointe du pinceau que je pose sur le tableau en appuyant. On peut rajouter une petite touche d'huile de lin aussi également. Pour que ça colle mieux sur la couche d'en dessous. C'est pas grave si je dépasse en dessous, car il y aura la ligne d'horizon et des ombres qui descendent, et donc ça sera supprimé. Avec l'autre pinceau de 1 pouce, j'utilise 2 pinceaux de 1 pouce dans le tableau, un pour le sombre et un pour le clair. Donc celui-là c'est pour le clair, je mets du blanc. Je fais des petites lignes d'eau. Il y en aura d'autres plus tard. Je commence à faire des petites lignes d'eau sur le lac. Avec du blanc de titane. Ensuite, avec le pinceau de 1 pouce que j'utilise pour le sombre, je fais les ombres des arbres qui reflètent dans l'eau en faisant des lignes verticales, en utilisant la peinture du dessus des arbres, de la ligne d'horizon, et je la baisse verticalement. Je peux aussi rajouter un petit peu de peinture sur le pinceau et ensuite quelques petits traits horizontaux. Je fais exactement la même chose à droite. J'utilise la peinture des arbres que je baisse verticalement. S'il n'y en a pas assez, j'en rajoute un petit peu sur le pinceau. Et ensuite, quelques traits horizontaux légers sans appuyer. Avec le pinceau clair, je mets un peu de jaune et de blanc pour rappeler les reflets du ciel jaune dans l'eau. Léger. Je rajoute un tout petit peu de ligne blanche par-dessus. Quand je change de couleur sur le pinceau clair, je le nettoie légèrement avec un chiffon et j'ajoute la couleur suivante, mais sans forcément le nettoyer avec du liquide. Idem avec le pinceau, avec de la peinture sombre, je ne nettoie pas forcément. Là, je pose quelques ombrages de blanc mélangé avec du gris de peine sur les arbres au loin pour faire un petit peu plus de clarté, de relief sur les arbres. Donc c'est du blanc et du gris. Là, je commence à faire le bosquet en bas à droite avec le pinceau de 1 pouce sombre, du gris pur, du gris de peine pur, quasiment pur.
Donc le bosquet, je vais l'agrandir un petit peu plus tard, parce que je pense qu'il est pas assez grand actuellement, et je vais l'augmenter un petit peu dans un deuxième temps. Avec la tranche du pinceau, je fais des petites branchettes un peu plus allongées, de façon à ce que ça soit bien irrégulier. Ici, j'ajoute un petit peu de plus clair, mélange de blanc et de gris, comme un peu sur les arbres du haut, pour faire un peu de relief, de différence de couleur. De luminosité. J'ajoute un petit peu de sombre sur ce côté-là, parce que c'était trop clair. Il y aura un arbre là, donc de toute façon tout ça, ça sera plus ou moins caché. Ici aussi, j'ajoute un petit peu de sombre. Et avec un couteau, je prends du blanc de titane mélangé avec un petit peu d'huile de lin pour liquéfier un peu. Et je fais des lignes d'eau sur le lac. Des petites vaguelettes avec du blanc pur et un petit peu d'huile de lin pour liquéfier. J'appuie assez fort sur la toile avec le couteau pour faire les stries. Faut faire attention de ne pas en mettre trop non plus. Là, j'ai commencé à faire l'arbre de droite avec un pinceau à langue de chat. Malheureusement, j'ai coupé un petit peu la caméra, mais bon, vous n'avez pas raté forcément grand-chose. Vous avez raté le tronc, mais c'est exactement avec ce pinceau-là, hein, le même que celui que vous voyez, du gris de pen pur pour faire l'arbre. J'aplatis le pinceau sur la palette, de façon à ce qu'il soit assez fin pour pouvoir faire des branches assez fines. Je fais des petites bosselettes sur le tronc pour le rendre un peu plus irrégulier. Avec le même couteau que celui que j'ai utilisé pour les vaguelettes du lac, je fais avec du blanc de titane. J'appuie simplement en posant la peinture pour faire des reliefs sur les troncs, sur le tronc, de la clarté. Et comme je trouve qu'il y en a un petit peu trop de clarté, je vais faire exactement le contraire. Juste après, avec le même couteau, je vais ajouter un tout petit peu de sombre. Là, je finis le blanc sur les branches plus fines. J'utilise le petit côté du couteau de temps en temps. Et là, comme je vous ai dit, je mets un petit peu de gris par-dessus le blanc pour atténuer un peu le blanc. Parce que j'ai trouvé qu'il y en avait un tout petit peu trop. Comme quoi on peut toujours revenir en arrière si l'on veut. Avec le pinceau de 1 pouce, toujours le même, je prends du gris de pen sur le coin du pinceau que je pose simplement en appuyant légèrement, surtout sans frotter.
Et comme je vous ai dit tout à l'heure, je trouve que le bosquet est un petit peu trop court et donc je l'allonge un petit peu vers la gauche du tableau. Et je vais l'épaissir aussi un peu vers le haut. Donc je pose du gris de pen et là je rajoute un petit peu de blanc léger pour faire un peu plus de relief. Et je remets un petit peu de sombre vers le bas. Donc toujours deux pinceaux principaux pour ce tableau. Un blanc, c'est les deux mêmes pinceaux, un pour le sombre et un pour le blanc. Ou pour le clair. Je fais 3 petits oiseaux au loin dans le ciel avec un pinceau très très fin. J'ai mis du gris de pen mélangé avec beaucoup de diluant à peinture. Le pinceau est très pointu. Sur la palette, on le l'aiguise de façon à ce qu'il soit très pointu. Et on s'appuie avec l'autre main sur le bord du chevalet. Pour être plus précis. Avec un petit pinceau différent, un peu biseauté, j'allonge un petit peu les feuillages de l'arbre vers la gauche du tableau. Je fignole un petit peu les bosquets également. Je mets quelques petites brindilles qui dépassent. Je confonds un petit peu plus le bas du tronc avec les herbages. Avec un pinceau assez fin, j'allonge un petit peu vers le centre du tableau les arbres au loin. Quelques petites lignes d'eau supplémentaires avec un petit couteau très fin. Encore quelques petites lignes d'eau. Et puis voilà. La vidéo se termine, j'espère qu'elle vous a plu. Si c'est le cas, merci de me mettre un petit j'aime. Vous pouvez bien sûr vous abonner si ce n'est pas fait. Vous pouvez actionner la petite cloche afin de recevoir les prochaines notifications. Je vous dis à la prochaine vidéo et bonne peinture. Bye.